Mana siz yuqorida aytdingiz, Nukusda o'tirgan rahbarlar Qoraqalpog'iston xalqining namoyandalari yoki vakillari emas sizning nazaringizda, shundaymi? Awa, sonday. Unda biz Qoraqalpog'iston ahli deganda kimni nazarda tutishimiz kerak sizningcha? Kimga ishonishimiz kerak? Masalan, men Qoraqalpog'istonga borib, ko'chada oddiy odamlar bilan gaplashsam va ularning dardini tinglasam, uni efirga bersak, siz buni Qoraqalpog'iston xalqining fikr qarashlari deb qabul qilasizmi? Qaraqalpaqstannıń xalqı ózi belgili. Qaraqalpaqstanda tuwılıp, oynap ósken, milletine qaramastan kim bolsa da, sol Qaraqalpaqstannıń xalqı bolıp esaplanadı. Lekin baribir shu xalq nomidan kimdir gapirishi kerak, to'g'rimi? Masalan, xalqaro hamjamiyat, boshqa davlatlar, Toshkent mana qoraqalpog'istonliklarga namuna deb qaraydigan bir tomon bo'lishi kerak. Ya'ni Qoraqalpog'iston dardini biz kimdan eshitishimiz kerak sizning nazaringizda? Negizinde Qaraqalpaqstanda bar ǵoy, Joqarǵı Keńestiń baslıǵı bar. Házirgi waqıtta Murat Kamalov. Solar xalıqtıń atınan sóylewge haqısı bar. Sol sóylew kerek negizinde, sol aytıw kerek xalıqtıń dártin. Eger ol xalıqtıń dártin aytpay, basqa zat aytıp ketetin bolsa, onda onı xalıq onı ornında qoymaydı ǵoy. Sonıń ushın ol xalıqtıń dártin aytıwı shárt ol. Hozirgi, masalan, gapirayotgan gaplari Qoraqalpog'iston dardini aks ettirmaydi. Tap házirgi waqıtta olay emes, kerisinshe bolıp turıptı. Biraq jańaǵıday sırt ellerden sonday bir huqıq qorǵawshılar, jurnalistler, basqa da shólkemlerden adamlar bolsa, ol gezde ol xalıqtıń dártin aytıwǵa májbúr boladı. Bundan keyin nima bo'lishi kerak? Mana bu hozir qanday qadamlar tashlanishi kerak sizningcha vaziyat yaxshilanishi uchun? Real qadamlar, masalan, albatta, birinchi navbatda barqarorlik eng muhimi, to'g'rimi? Tinchlik bo'lishi. Mana shu tinchlikni ta'minlash uchun O'zbekiston hukumati, tashqi dunyo nimalar qilishi kerak? Negizinde ádillik ornatıw kerek ǵoy. Ádillik bar jerde hámme erkinlik te boladı, basqa da boladı. Ádillik joq jerde hesh zat bolmaydı. Sonıń ushın birinshi náwbette ádillik boladı. Ádillik degenimiz, ulıwma Ózbekstanda da, Qaraqalpaqstanda da házir ádillik joq. Eger jaǵday, sırttan jaǵday kúshli adam bolsa, kúshli shólkemler qatnassa, вот áne sonda ádillik boladı dep men isenemen. Va mana boya aytdingiz, komissiyaga ishonch yo'q deb. Qoraqalpog'istonda 1-2-iyul kunlari nimalar bo'lganini fakt sifatida qayd etish uchun tashqaridan tekshiruvchilar borsa, bu sizga ma'qulmi? Sırttan, aytıp otırman ǵoy, sırttan eger de sonday huqıq qorǵawshılar, jurnalistler, basqa da shólkemler eger kirip barsa, onda olar qansha aytqan menen haqıyqattı shıǵaradı olar, kórsetedi. Al ana keshegi Tashkentten dúzilgen komissiya, ol endi bári sol Ózbekstannıń óziniń adamları bolǵannan keyin olar, yaq, olar hesh qanday bir de bir haqıyqattı kórsete almadı. Siz mana kimga ishonasiz tashqaridan? Qaysi tashkilotlar sizningcha to'g'ri, haqqoniy xulosa bera oladi bu voqealar yuzasidan? Endi ol eń áhmiyetlisi, sol mına Human Rights shólkemleri bar, adamlardıń huqıqın qorǵawshı. Human Rights Watch. Awa, sol, именно sol bizlerdiń sóylesip otırǵan shólkemler barsa, solar áne naǵız haqıyqattı kóterip shıǵaradı dep men isenemen. Birlashgan Millatlar Tashkiloti agar jonbozlik ko'rsatsa-chi? Ularga ishonasizmi? Ya, olarǵa da isenemiz ǵoy. Endi men aytıp otırǵanım, sol sırttan adam barsa, iseniwge boladı. Ya'ni tashqaridan xorijlik ekspertlar borishi kerak. Álbette. Siz mana o'sha tashqaridagi ekspertlar bilan qanchalik aloqadasiz? Ular sizni tinglayaptimi? Mana biz hozir savol-javob qilganimizdek, ular ham sizga shunday savollar bilan murojaat qilib, sizning fikrlaringizni o'rganishyaptimi? Awa, álbette, sol bizler menen sáwbetlesip, sorap, kóp maǵlıwmattı bizlerden de alıp otırıptı, bizler de kóp maǵlıwmat jıynadı. Tapsıratın jerine, beretin jerine bárin de berip atırmız. Eger sırttan sonday shólkemler barsa, bunda biziń, jańa aytqanımday, xalqımız bunda isenip, bar-joq haqıyqattıń bárin sol gezde ashıp ayta aladı. Al házirgi waqıtta jańaǵı Tashkentten ya Ózbekstannan jańaǵıday tekseriwler barǵan menen olarǵa biziń xalıq hesh qanday juwap berip atqan joq. Bu yerda, masalan, men o'zim xalqaro ekspertlar bilan gaplashganimda, ular yana bir narsaga urg'u berishdi. Ekspertlar shunday xolis ishlashi kerakki, ular biror bir tomonning yonini olmasligi kerak. Ya'ni qoraqalpog'istonlik faollarning ham, jumladan namoyishchilarning ham va O'zbekiston tomonining ham, ya'ni judayam obyektiv bo'lishi kerak hisobot deb. Siz mana shunday obyektiv bo'lgan hisobotni qabul qilgan bo'larmidingiz bir qoraqalpog'istonlik aktivist sifatida? Masalan, bu hisobot hozir siz aytayotgan talablarni, siz qo'yayotgan talablarni va siz qilayotgan shikoyatlarni aks ettirmasligi mumkin. Masalan, O'zbekistonda konstitutsion o'zgarishlar bo'lmasligining o'zi aynan Qoraqalpog'istonga doir. Shuning o'zi progress, shunday davom etishi kerak desa-chi? Endi jańa aytqanday, sırttan shólkem barsa, ol, álbette, ol Ózbekstandı da jaqlamaw kerek, Qaraqalpaqstandı da jaqlamaw kerek. Ol jerde mına всемирный tártipler bar ǵoy, dúnya júzi mámleketlerine tán alınǵan nızamlar bar. Solar boyınsha jumıs islew kerek. Eger sol nızam boyınsha qaraytuǵın bolsaq, báribir sol ádilsizlik shıǵadı ózi. Attan anıq shıǵadı. Sonıń ushın men aytarım, jáne de isenemen, shet elden sonday ekspertler barsa, onda biz, álbette, onı qollap-quwatlaymız. Siz mana aytyapsiz, xalqaro tashkilotlar siz bilan maslahatlashadi, sizga o'xshagan faollarni tinglashadi, sizdan informatsiya olishadi deb. Sizning ta'sir kuchingiz shundami unda? Chunki mana boya bir narsaga urg'u berdingiz boshida suhbatimizning. Hamma qoraqalpoq faollar ham bir tashkilot ichida emas, ya'ni siz qaysidir darajada tarqoqsiz va birdam emassiz. Hamma o'zicha mustaqil harakat qilmoqda, hamma bir narsani aytayotgan bo'lsa-da, bir ovozdan aytmayotgandek-da hozir. Shuning uchun ham sizni qanchalik ular jiddiy qabul qilishi mumkin demoqchiman. Bul jerde endi, mısalı, sırt elden bizden soraǵanda olar eń birinshi másele, bul jaǵdaydı úyreniw ushın, túsiniw ushın sol jerdiń adamınan soraw kerek, sol jerdegi qatnasqan adamlardan sorap, soraǵanı durıs boladı da. Sonıń ushın mine bizden soraydı. Sebebi biz, meniń ózim jańa basında ayttım, Qaraqalpaqstan Respublikasında tuwılıp, oynap ósken azamatıman dep. Sonıń ushın da bizlerden soraydı da solay. Siziń elińizde, siziń jerińizde ne bolıp atır, qanday jaǵday bolıp atır degen. Individual qoraqalpoq faoli sifatida ham siz o'z kuchingizga ishonasiz. O'zbekistonda davlatning Qoraqalpog'istonga va xususan qoraqalpoq ahliga siyosati, munosabati qanday hozir, ayni damda deb so'rashsa, nima javob beryapsiz? Ózbekstan húkimeti, endi bul jerde ashıq aytatuǵın bolsaq, mına bizge kóp mına internet tarmaqlarınan jazadı, milletshil, milletshil dep. Sol milletshilge kelip qalayın dep tur, biraq báribir sol men ashıp aytqım keledi. Ózbekstan húkimeti Qaraqalpaqstan Respublikasınıń azamatların dım tómenge urıp tasladı. Adam esabında kórmeydi, esabı solay. Sebebi Qaraqalpaqstanda qaysı jerde qanday mekeme bolsa, jumısı jaqsı mekemeler bolsa, sol jerlerde shamalap aytqanda, sol 70-80 procenti Ózbekstannan kelip islep atır. Jasıratın joq. Al qalǵan sol 20 procenti Qaraqalpaqstannıń xalqı jumıs penen támiyinlengen da. Sonıń ushın da sol Qaraqalpaqstanda qansha jumıs bolsa da, jumıs orınları bolsa da, xalıqtıń kópshilik payızı jumıssız. Sodan keyin sırtqa shıǵıwǵa májbúr уже. Va mana Islom Karimov paytida Qoraqalpog'iston unutilgan edi, Qoraqalpog'istonga e'tibor deyarli yo'q edi. Lekin Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganidan beri Qoraqalpog'istonga g'amxo'rlik qila boshladi, iqtisodiy, siyosiy e'tibor oshdi, xalqaro tashkilotlar hozir u yerda bemalol ishlay oladi, turizm uchun ochilgan Qoraqalpog'iston, ya'ni har bir sohada harakatlar jadallashgan va bundan Qoraqalpog'iston xalqi minnatdor bo'lishi kerak-ku o'zi degan iddaolar ham yangrayapti ijtimoiy tarmoqlarda. Ya'ni siz tan olasizmi, prezident Mirziyoyev davrida Qoraqalpog'istonda vaziyat yaxshilandi deb? Qanchalik norozi bo'lmang. Yaq, men hesh qanday onı Qaraqalpaqstannıń jaǵdayı jaqsı bolıp ketti dep tán almayman. Sebebi Karimovtıń waqtın aytatın bolsaq, Islam Karimovtıń waqtın aytatuǵın bolsaq, ol zamanları, qansha aytqan menen, mına internet rawajlanǵan joq edi. Meniń endi личный ózimniń pikirim, internet rawajlanbaǵannan keyin kóp adamlar kóp zattan xabarsız edi. Házir mine keyingi waqıtları mine 15, 16, 17-jıllardan baslap mine internet keń tarqap basladı. 18, 19-dan baslap adamlar уже jaqsı paydalanıp úyrenip basladı bunı. Sodan keyin mine internet arqalı kóp zatlardı úyrengennen keyin házir mine házirgi prezident Shavkat Mirziyoev ta, sol endi Qaraqalpaqstanǵa dıqqatın awdarıp, bir kishkene bir jeńillik bermese bolmaytuǵınday jaǵdayǵa jetti da. Men solay túsinemen ózim. Al endi jańaǵı aytıp atırǵan, Qaraqalpaqstanda jańaǵı turizm ashıp atır, jáne bir zat qılıp atır degen, ol zatqa jeke meniń pikirim, qarsıman. Sebebi turizm degen gezde mına bizlerdiń Aral teńizimiz, Moynaq rayonı, Moynaq qalası esime túsedi. Hár jılı sol jerde, hár jılı sol jerde festival berip otırıptı. Endi durıs, dúnya júzinen adamlar keledi, basqa qıladı, ne qıladı. Biraq qansha aytqan menen bizlerdiń dástúrimizdi, mentalitetimizdi húrmet etiw kerek. Sebebi bizlerdiń dástúrimiz shette qalıp, basqasha kózqaraslar ózgerip baratır ol jerde. Sonıń ushın oǵan da men qattı qarsıman. Mana hozir ayrim qoraqalpoq faollar, sizga o'xshaganlar emotsiyaga, ehtiroslarga berilib, O'zbekistonni, xususan Qoraqalpog'istonni beqarorlashtirishi mumkin. Turli o'yinlarga, nayranglarga ishonib, masalan, Rossiyaning nayranglari, yarim siyosiy elementlarni, ya'ni bularning muddaolari nima? Tinchgina yashayotgan xalqning xotirjamligini nima uchun buzyapti bular? Bo'lmaydigan, amalga oshmaydigan gaplarni aytib, deyishsa-chi? Endi meniń pikirimshe, bul jerde keshegi iyul ayında bolǵan waqıyalarǵa basında da ayttıq ǵoy, sırt elden hesh qanday hesh kimniń qatnası joq dep, jeke meniń pikirim. Ya'ni O'zbekistonni beqarorlashtirishdan Rossiyadagi va boshqa mamlakatlardagi ayrim o'sha siyosiy tor manfaatli elementlar deganlarga siz qo'shilmaysiz yoki mana shunday da'volarni siz asossiz deb bilasiz, to'g'rimi? Ya'ni hamma narsa Qoraqalpog'istonning o'zida sizningcha. Sol men aytıp otırǵanım, jeke meniń pikirim, Qaraqalpaqstannıń, ózimizdiń xalıq óziniń huqıqı ol talap etip otırǵan. Ol sırttan kelip, hesh kim ol benzin shashqan joq, ot bergen joq dep meniń ózim oylayman. Sebebi jeke meniń ózim, men neshe jıldan beri usıǵan aralasıp júrgennen keyin, sırttan men hesh qanday onday kúsh kórmedim. Siz barıp óytiń или búytiń dep onday qılıp otırǵan hesh kimdi kórmedim men. Sonıń ushın men isenimli túrde ózime ayta alaman. Bul keshegi iyulda bolǵan jaǵday, bul Qaraqalpaqstan xalqınıń óziniń talabı, óziniń huqıqı. Lekin mana Qoraqalpog'istonda ham eshityapmiz, odamlar iltimos, boshqa kavlamang bu mavzuni, tegmang, bizning hozir barqarorligimiz eng muhimi, biz xursandmiz, nimaiki bo'layotgan bo'lsa, faqat va faqat notinchlik bo'lmasin, qon to'kilmasin, iltimos, hech kimni qayramang degan bir murojaatlar ham qilishyapti-da Qoraqalpog'istonning o'zida, Nukus ko'chalarida masalan. Va ular rasmiylar emas, oddiy odamlar, bozordagilar masalan. Siz ularning gaplarini ham eshityapsizmi? Jiddiy qabul qilasizmi bunday murojaatlarni? Ol tuwralı baǵana da aytıp óttik joqarıda. Sol mına iyul ayında bolǵan waqıya, odan keyin Qaraqalpaqstandı karantin qılıp jawıp tasladı. Sonıń ishinde internetti de úzip tasladı, hesh qanday sırtqa hesh qanday xabar shıqpay qaldı. Sonıń arasında Ózbekstan húkimetiniń jańaǵı qurallı kúshleri, armiyası, basqa da ishki isler bólimi, SMB bólimleri bári уже xalıqtı sonday dárejede qorqıtıp tasladı. Úyme kirip, basqa qılıp, oylarına ne kelse, sonı islep degendey. Endi sodan xalıq rasında da házirshe shorshıp, qorqıp otırıptı. Biraq ol tildiń ushında, júrekten emes. Júrekte basqa zat turıptı. Jáne bir aytayın degenim, jańa siziń sózińizden bayqap otırıppan. Sebebi házir mına internet tarmaqlarında otırsaq, kóp sonday SMSler keledi, jazba túrde. Provokatorǵa berilmeń, siz onday qılmań, siz bunday qılmań, elimiz tınısh, jáne bir zat, bir zat dep. Meniń ózim dál sonday qılıp jazıp otırǵan adamlardı biziń Qaraqalpaqstannıń xalqı emes dep oylayman men ózim. Qaraqalpaqsha jazadı, biraq qaraqalpaqsha jazǵan menen olar basqasha adamlar olar. Qaraqalpaqstannıń azatlıǵın qáleytin adamlar emes. Mana sizni hozir Qoraqalpog'istonda, xususan, shu voqealar yuz bergan Nukusda o'tirib tomosha qilayotganlar, tinglayotganlarga nima degan bo'lardingiz, qanday murojaat qilgan bo'lardingiz shu xalqning ancha yillardan beri xorijda yurgan bir vakili sifatida? Qaraqalpaqstan xalqınıń házir keyingi waqıttaǵı eń úlken bir maqseti, aldına qoyǵan maqseti, ol báribir sol Qaraqalpaqstannıń erkinligi, azatlıǵı bolıp turıptı. Baǵana joqarıda aytqanımızday, bul zat báribir jalǵasa beredi. Mısalı, bul meniń qolımda turǵan joq, bul baslap islep ne qılatın. Bul xalıqtıń óziniń qolında. Sebebi jańa da aytıp óttim, xalıqtıń уже júreginde turıptı bul. Sodan keyin bul óshpeytin zat, bunıń izi bári jalǵasadı. Men solay isenim bildiremen. Ya'ni sizning fikringizga qo'shilmayotgan qoraqalpoqlarning fikrini ham hurmat qilasiz? Álbette, Qaraqalpaqstan. Sizni hozir mana tinglab o'tirib, yo'q, biz bunday fikrda emasmiz deyotganlarni ham, deylik, e'tirof etasiz. Endi bes barmaq birdey emes degendey, ishinde, álbette, tabıladı hár túrli adamlar. Birew bılay tartadı, birew bılay tartadı. Biraq isenimmen ayta alaman, 80 procentten joqarısı Qaraqalpaqstannıń xalqı, 80 procentten joqarısı báribir sol usı jol menen ketedi. Sizning endi hozir yuqorida aytgan gapingizni aniqlashtirmoqchimanda, nimaki bo'ladigan bo'lsa ham Qoraqalpog'iston ahlining istagiga asoslanishi kerak va uning xohishiga ko'ra bo'lishi kerak deyapsiz, to'g'rimi? Dál solay. Internetda mana omma fikrini kuzatyapman deyapsiz, har holda nafratga va haqoratlarga to'la izohlarni ham o'qiyapsiz, to'g'rimi? Sizga o'xshagan faollarga nisbatan xavfsizligingizdan qanchalik xavotirdasiz? Álbette, qáwipsizlik jaǵınan aytatın bolsaq, internetten, mısalǵa, kóplegen maǵan sonday qorqıtıwlar, neler keledi. Seni jaqında elge qaytaramız, saǵan statya qoyamız, basqa qılamız. Mısalı, bala-shaǵań bar, avariya bolıp qalıwı múmkin, ili basqa-basqa degendey hár túrli sonday qorqıtıwlar keledi. Biraq bir Allaǵa sıyınamız, isenemiz, amanlıǵın ber, tınıshlıǵın ber dep. Solay, solay. Va o'zingiz ham mana shunday bir, deylik, nafrat va haqoratlarni yozasizmi? Chunki biz ko'ryapmiz, bu faqatgina bir tomonlama emas, ikki tomonlama. Chunki ko'plab qoraqalpoqlar yoki qoraqalpoqman deb yozayotgan odamlarning izohlarida ham bunday, deylik, gaplar bor. Ya'ni do'q qilayotgan, biz baribir chiqib ketamiz, biz sizni o'ldiramiz yoki biz O'zbekiston emasmiz deb, masalan, o'zbekistonliklarga yoki O'zbekiston davlatiga nisbatan haqoratlar yog'dirayotganlar ham borda. Awa, durıs ayttıńız. Baǵana men bir tuwralı bir aytqım kelip edi. Jáne azǵantay aytıp ta óttim. Dál sonday qılıp jazıp otırǵan adamlar, olar naǵız provokatorlar. Eki eldiń arasına ot salıwshılar da. Sebebi sonday qılıp millet tuwralı aytadı, ózbekti óytemiz, búytemiz dep, jáne bir zat dep, sonday bir ortaǵa ot salıp otır da. Sóytip jáne bir qızıq jeri bar. Bir adamlar sonday qılıp soraw beredi. Bizdi separatizmge qarap iyteredi. Yaǵnıy aytadı, al Qaraqalpaqstan óz aldına bólek el bolıp shıǵatuǵın bolsa, mına Zarafshan, Úshqudıq degen jerler bar ǵoy, ol jerlerde negizi xalqı qaraqalpaqlar, biraq kóp jıllardan beri Ózbekstannıń quramına ótip ketken bir waqıtları, urıstıń waqıtlarında da, hújjetke qaraytuǵın bolsaq. Endi sol jerlerdi de aytadı. Sol jerlerdi de qosıp alasız ba, Qaraqalpaqstan bólek shıqsa dep te. Bul soraw уже separatizmge ákeletin soraw. Sonıń ushın biz oǵan juwap beremiz. Juwap beremiz, álbette. Biraq biz aytamız, Qaraqalpaqstannıń házirgi nızam menen turǵan shegarası Qaraqalpaqstannıń jeri. Al ana Úshqudıq bolsın, basqa bolsın, olar Ózbekstannıń quramında tur, значит, ol Ózbekstannıń jeri. Biz ol jerge hesh qanday dawımız joq dep. Solay juwap beremiz de biz de. Sol aytqanday, men mine Ózbekstan xalqına da, Qaraqalpaqstan xalqına da aytayın degenim, gruppalarda, basqa da jerlerde sonday sózler kóp jazıp atırǵan, millet tuwralı. Ananı óltiremiz, jáne bir zat. Bulardıń bári provokator dep oylayman. Eki eldiń arasına ot salıwshılar. Sonıń ushın ondayǵa hesh qanday berilmew kerek. Jeke meniń ózime keletuǵın bolsaq, meniń ózim, áwele Quday dep aytayın, usı waqıtqa shekem onday qılıp millet ayırıp, ya bir jerdi qırayıq, joyayıq, atayıq, jáne bir zat, onday zat men hesh qashan jazbaǵanman, aytpaǵanman. Ya'ni sizning shikoyatingiz, muammoyingiz O'zbekiston xalqi bilan emas. Unga bog'liq emas. Álbette, Ózbekstan xalqı menen, baǵana da men ayttım ǵoy, Ózbekstan xalqı da qıynalıp atır, Qaraqalpaqstan xalqı da qıynalıp atır. Bunıń bárin islep otırǵan jalǵız Tashkent. Tashkentte sheshilip tur máseleniń bári. Har ikki tomonda nafrat urug'ini sochayotganlar sizning nazaringizda provokatorlar, ya'ni ular qilyapti bu ishlarni. Awa, sonday. Men ózim solay oylayman. Katta rahmat sizga muloqot uchun. Ancha vaqtingizni oldik, lekin minnatdormiz. Raxmet. Va albatta muxlislarimizdan bu mavzular yuzasidan fikr va mulohazalarini kutib qolamiz. Vashingtondan men Navbahor Imamova. Omon bo'ling.